Cosa vuoi chiamare? Sì, lo faccio. E va, no xe ancora rivà? Oh, bela! Bela. Di qua? Sì.